Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na, tō ʻoe iʻoa, e te tiʻaraʻa. Cathy Puchon, mono tāvana, nō te ʻoire nō Punaʻauia. E aha te tahi manaʻo nā ʻoe tāvana, i roto i te ʻohipa i tupu i teie mahana, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nō Punavai Plain nei? E ʻohipa faʻahiahia roa, e te ʻoaʻoa atoʻa te ʻite atu ē ʻua tū te mau, nāhea parau, ʻōpuaraʻa a te mau tiʻamana nō teie fare haʻapiʻiraʻa nō Punavai Plain, i teie mahana tō mātou ʻiteraʻa ʻua oti, ʻua nehenehe, ʻua noho maitaʻi tā rātou mau ʻōpuaraʻa. Nehenehe i te taime i maʻiri aʻe nei, ʻua haere rātou i mua i te mau ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te tāvana ʻoire, nō te ʻaroraʻa ʻia nehenehe hoʻi tā rātou mau ʻōpuaraʻa ʻia manuia. Te reira, e vaʻu rātou tiʻamana nō teie haʻapiʻiraʻa Punavai Plain, i haere mai e ʻaro i tā rātou mau ʻōpuaraʻa i mua te ʻāpoʻoraʻa ʻoire nō Punaʻauia. E teie mahana, ʻoaʻoa atu rahi, tō teie mau tamariʻi atoʻa, tō teie mau tamariʻi, te ʻiteraʻa ē ʻua oti tā rātou mau ʻōpuaraʻa. ʻUa oti maitaʻi, ʻua nehenehe maitaʻi. E parau ē, ʻoaʻoa rahi tō te ʻāpoʻoraʻa ʻoire atoʻa, te tāvana ʻoire, tae noa atu i te mau ʻohipa atoʻa i ravehia i te mau tamariʻi i ʻō nei, i roto i te fare haʻapiʻiraʻa nei. Te reira, nā niʻa atoʻa i te iʻoa tāvana, e te mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻoaʻoa atu rahi atoʻa tō mātou, te ʻiteraʻa ïa ʻua hope roa teie ʻōpuaraʻa, terā. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.